Kecelakaan pesawat Tibet Airlines terjadi di Bandara Chongqing, China, Kamis pagi. Pesawat dengan model Airbus A319 terbakar usai tergelincir di bandara tersebut. Penyebabnya karena pilot merasakan kelainan pada pesawat untuk melakukan take-off untuk perjalanan ke Ningxi, Tibet. Saat pilot memutuskan untuk menghentikan pesawat saat hendak take-off, pesawat tersebut tergelincir. Saat tergelincir, mesin pesawat menggores aspal dan terjadi percikan yang menyebabkan kebakaran. Pilot membatalkan take-off sesuai prosedur setelah mengalami kelainan pada pesawat. Dalam kecelakaan itu, 113 penumpang dan 9 awak diantaranya luka ringan.